Espérate, yo te sé. Aquí nos encontramos en Acata. Vinimos a comprar un rico coco con camarón que desde hace tiempo tenía antojo. Aquí con la señora. Está haciendo un poco de frío. Un poco. Vamos aquí a ver la banda, a ir a bailar a que se nos quite el frío. Yo quiero, ¿no? No, ya tienes con eso de voltear la cámara. Págate, ¿verdad? No, no me quiero ver, gracias. Oh my God. He comido bastante toda la tarde. Aquí andamos con mi tía Patty, que anda baile y baile. No ha salido nada aquí de... Se conectó y eso. Tienes que leerlo. Es del restaurante que decías. Mira. Tata se llama. Quiero hacer el baño. Apura las pendas del baño. Pati, ayúdale. Ayúdale a grabar. No le pongas el dedo, güey. Así. Derechito nomás. Ahí están los juegos. Ay, Marta, me llené. Los cocos. Andamos en Altata Beach. Ahorita es lunes y aún así la gente le vale queso con este frío y están piste y piste.
Saludos, Mario, de aquí desde Altata. Hermoso lugar. Saludos, Luis. Sí, está muy padre aquí la banda. Los fines de semana se pone más bonito. Voy a tratar de venir un sábado para que vean cómo se pone. Dame. Vamos a la parte de allá de los juegos Vamos. para subirnos a uno. Traigo mi cabello bien esponjado a causa de tanto aire que hace aquí, frío y de todo. Saludos, saludos. Me hace falta a mí también andar con el bote en la mano, ambientada aquí. Claro que sí, ahorita te muestro qué es lo que se encuentra porque pues ya algunos están cerrando. Mira, ahí ya están cerrando. En este venden esquites, tostiesquites, salchichas asadas. En este también venden cevichurro, mango preparado. En este pues venden juguetes para niños, sombreros, gorras. Este ya está cerrado. En el de aquí venden ostiones. En este venden tostinachos, piñas locas, tostiesquites. Este lugar me gusta. Me compras unas letras que dicen Altata. Esas no las tengo pegadas en mi refrigerador. Siempre cuando voy a algún lugar, me encanta coleccionar estas cosas en mi refri. Y de aquí que estoy tan cerquitas de Altata, no tengo una, ¿eh? Mira qué bonito. Este me encanta. Ay, mira. Un cocodrilo. ¿Ese para ti? ¿Ese para ti? ¿O no es para ti? Es para ti. Sí, quiero un tester de Altata, pero uno chiquito. Ay, este de tortuguita. ¿Me da este? Así sin bolsita. ¿Trae mi cartera? ¿Cuánto? 50 el chico y 60 el grande. Ay, ¿por qué me hace eso? Entonces me va a llevar uno grande. Me lo hace con maña para que me lleve el grande. Ah, ok. Bueno, me voy a llevar este. Para que me lo cuides. Cuidar. Pero vamos. Ay, mira este. Tú anda bélica, tú quieres pistear. Anda.
Ahorita no le hace daño el ron, el tequila, el whisky. ¿Verdad, Pati? Una de estas para tomar café. Yo quiero un jarroncito de estos, miren, qué bonitos. Estamos en Sinaloa, Luis. Sinaloa, Sonora no. Capaz si te conseguimos novio, Pati. Patricia, la del barrio. Patricia la de Altata, Hazte una página y grábate todo lo que es ahí. Va a decir, soy mesera y me encanta cuando los clientes no me dejan propina. Miren, aquí venden, pues dice fresas con crema, ricos antojitos. Soy mesera y claro que llevaré tu Acá venden cosas de marisco, cocina. campechana, cóctel de camarón. Los tacos que yo pedí esa vez estaban bien buenos. El cachetes, miren, se llama ese puesto. Que venden callos en su concha. Ah, es el de acá, que está cerrado. Saludos, Alma. Yo lo transmitido en mi teléfono. Sí, hubiéramos grabado ahí, hubiéramos grabado el proceso de Sí quiero, pero pues estoy aquí. Estoy transmitiendo, aprovechando que tenemos un rato libre. Me hace falta un gorrito de esos ahorita con el frío que traigo. Ay, Pati, ¿también quieres el del unicornio? Mira, te pones el del unicornio. Ay, mira, ¿te puedo comprar un patito y te lo pones en la cabeza? Sí. Ay, sí, dice. Mira. Ahorita miro que todo el mundo anda con un pato en la cabeza. Ay, no sé por qué razón se ponen eso en la cabeza. Me voy a poner uno de verdad de allá del rancho con mi mamá. Ay, no. Ay, la señora Alma ya se fue. Ah, mira acá. Yo ando equivocada. separado, me pagan una parte del Congreso directo y otra parte de los diputados. Y esta vez hubo cambio de diputado suplente. Orlando, saludos, saludos. Sí, está muy bonito aquí en Altata, ¿eh? Bien bonito. Ahorita está un poco tranquilo, pero lo que es viernes y sábado se pone muy, muy grande todo aquí. María. Pues por aquí. Nos vamos a subir aquí a un juego. Ah, la señora está dormida ahí. México
de cuenta que el día que a los 2 días que entró me dijo, que eso ya ves que está apoyado la foto, como en 30 también estuviéramos nosotros apoyándolo, y yo, pidiendo pues, pero que no se resultaba, ¿verdad? Ajá. Ay, qué frío. ¿Y qué hiciste en tus vacaciones, Pati? Dice, andas en busca de novio, escuché hablar. No, le digo a mi tía Pati. Sí, porque pues, la neta es... A mi tía Pati. Que me dan de congreso, pues, No tiene novio y le digo, ay, capaz si consigues novio aquí, yo transmitiéndote. porque pensaba era lo de ellos, pues. Vamos de regreso a la otra punta. A ver qué miramos de nuevo. La luna. Sí, porque pues ella me dijo pues y todo eso, la apoyar y todo eso, y pero ahorita que ya yo al 5 ya regresaba por el pago, pues, y no sé qué hacer. Sí, Orlando, aquí andamos en el malecón. El que se encargaba de hacer los pagos a mí, yo le decía, porque a mí me lo daba, no me acuerdo cómo se llama, pero me lo daba otra persona, pues él me llegaba y me decía, aquí traigo tu cliente, ya me lo daba de tu padre, no me lo miro, como lo depositaban o como se llama. Y sí, otra vez, y ahorita le estoy diciendo, pues al buen rollo, pues le digo, oye, ya se lo dije, y me dice, padre, no lo resuelvo, no lo resuelvo. Sí. ¿Cómo se llama? Ahorita lo voy a checar aquí en el chat. Se va a mover un poco la cámara porque ando comiendo. Y ahorita no tengo a mi ayudante, a mi asistente. Está hablando por teléfono. Francisco, si estás solo porque es lunes. Y aún así, veo mucha gente que anda tomando aquí, festejando. Los fines de semana se pone muy bonito. Que está totalmente cerrado de punta a punta de carros. Y cada quien tocando la música que le gusta. De nada, Luis. Gracias a ti por visitarnos por este medio. Pues no me dice nada, pues le tengo que estar recordando nomás. Mi tía Pati dice que ya anda aburrida. Dice mi tía Pati, ya me cansé, dice, ya estoy agotada. Apenas así se le quita el frío. Vamos a ir a acompañarnos ahí de las personas que están jalando ahí la banda para también ponernos a bailar. Pero me da pena. Les voy a voltear la cámara para que vean. ¡Ay, no puedo! Santi, buenas noches, muchas gracias. Jesús, te vas
vas a venir a poner aquí a vender. Yo también quiero venir y poner aquí un negocio. Está muy bien, amigo. Santi, igual, Dios te bendiga. Vamos a escuchar un rato la banda. Se cortó un poco porque me entró una llamada. Jesús, dígale que me está marcando su abuela. La banda, no sé cómo se llame. No traen logo ni nada.